Nii, millest siis alustada Diablo 3 Collector's Editioni juurest? Võibolla esimeseks, terve see pakend ise näeb üsna huvitav ja ilus välja, väga, väga kaunilt pakendatud. Ja tuleb ta siis lahti, kui ülevalt tõmmata pakend lahti ja seest siis leiata igasugused DVD-d ja kõik muud asjad. Ja jah, tulemegi siis järgmiseks siis äkki Diablo 3 artbooki juurde, millest võite leida igasugu pilte. Tavaliselt artbookides olen ma näinud, aga siin tõsiselt on pilte ja kindlasti midagi huvitavat. Järgmiseks äkki siis võtaks Diablo 3 soundtracki, mis on samuti üsna kaunis sellises ümbrikus, kena selline CD-se tundega ümbrikus. Ja järgmiseks siis võtaks ette need Diablo 3 mänguplaadid, mis näeb üsna huvitav ja ilus välja, väga, väga kaunilt pakendatud. Blizzard on siin ilmselt üsna mõnusat tööd teinud, et või siis noh, siin on Making of DVD ka veel, mis on samuti üsna kaunis sellises CD pakendis. Ja lõpetuseks tuleks siis selle Diablo 3 pea juurde, mis on tegelikult siis 4-gigane mälupulkalt kaunilt disainitud. Natukene väiksem oleks võinud olla, aga väga, väga hästi on tõesti disainitud. Aga jah, rohkem ei olegi sellest rääkida, et siukene kaunis pakend siis kõik siukene näim tuleb siis kaasa, kui te ostate Diablo 3 Collector's Editioni. Kui soovite Diablo 3 osta hetkel, siis minge videogamers.eu-sse. Mina siit poolt ütlen teile aga nägemist!